paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Paano ka, hindi bang tagto ya? San ka lumablabas di tatersina ni Marikwanan, ah? Nay, sa dino ngay nga ro, tipag na. No saan ka lumabas di tatersina niya? Magnakan ijay ayan ni Kapitan. Kanya, ay naganda yung ngay. Mabanugak mo ta. Kin mabanog, ginuang ka. San nga ro da mabalain a lumabas ka di tatersina di kumarik abaak? Taapay asaan na ya? Gaputakos ko silapan na. Ay di nakman ni Ramraman. No, da saan nyo nagkinawatan? Da kay latan, tagsarita. Saan ka nga ro da lumablabas kunak no kayat mo anasayaat ka? Kayat mo, tauray si ka, kit iraman ko aguraan, ah! Kanya. Waraw, sa dino ti paggatgatangan. Ijay tersina ni kagawad ko anang nalaklakang amin tila ko na kanas asidag. Saan kan amapan gumatgatang di tatersina na? Apay mo ta saan? Kano nagsungay? Uray ata nalakang mo tila ko na. Naglaingag ko silap ako namlano asinaw. Apay, kinusilapan na ka? Ay permi isungarod ako na asaan ka agumatgatang di tatersina na? Ha? Baak lang rudal, nagsungit pa yun. Suka, asin, bawang, suka, asin, bawang, suka, Ay, asin, Jan! bawang. Sa dino ti papanam. Suka, asin, bawang? Papanam ko na. Ay, di nakman kasarsarita na natuyang. Tamalipatak di mapan ko gatangan di tatersina ni kagawad ko anang. Di tatersina day taasungit abaak ti mapan mo paggatangan. Wala. Apay ayaday di ako marim. Ay, saan ko ako maridayay? Saan? Apay ngay. Ha? Isungarod na saan kan amapan gumatgatang ijay tersina na, ta saan kami nga agkumaray. Nagado di ta tersina amabalin mo apaggatangan. Apay apinayapayan na kang kail. Ay, itay ka pa'y ngay ayaban. At dangarudururaya ka pa sa heros ko abalasang. Ay, ika man gumatang iti pumada. Diakon mauray di pa sa heros ko abalasang No pumanawa ka di paradaan. Awan usarek. Kaya't mo ay asugar-gar ti buok ko amapan iti barangay haul. Uray talakay ka mutain. Ay, suruam ki di tilakayan. Ayan nga roti gatang ka. Piso. Piso lang. Adayamot piso a pumada. Eh, jatirsi na ni kagawad ko anang. Eh, mabalin mo at tawaran. Basta ibagam tinagan ko. Mabalinayamot ti kasta. Ramidak mo dita. Tunggal mapanak gumatang iti pumada. Eh, tawarak iti sa lapay. Kahit patawaran mo ni kagawad ko anang. Kaya't nasa wine, napigsa ka kinikagawad ko anang. Isungaron nga ijay kaamapan. Ang kasanungay, iparit mo't ni nanatuyang gumata di tersina ni kagawad ko anang. Apay nga iparit naman. Nagapadansa nga main. Nabayag na nga kumarin. Agapa da pailaan. Isuan na yung namda ito igatang kao. Tay jay sa bali at tersina ti paggatangak. Ay, pangalaak nga kaawang kwartak. Pispiso lang ti kwartam. Day tala ti imbati ni Antim a kwartak. Hey, si kanti mapan gumatang iti pumada manggay. Mabainak man lang at tumawar kini kagawad ko anang. Sapay ko na ni nanatuyang nga nalaing kanong agkusila. Eh, piso lang ti kwartak kagawad. Eh, mabalinak lata ka di agumatang iti pumada. Ay, mabainak no sugar-gar ti buok ko amapan iti barangay hun. Ay, katuan kapitan. Si Gudmat nga umay mon daw dawatan tilakok a pumada. Agin babayad ka laag. Ay, nadlaw mo gayam. Saan ka kuman a discountan? Ang mga nutuladam ni kumarik at uyang. Akal pa saan ajak pinautangan. Saan na ko nakasarsarita? Saan pa yun alumablabas ni Titersinak? Ay, puno gayam di imbaga ni Kwaraw. Pudno. Adapay damag ko akasarsarita na amin at taaw tapno saan dan nga umay gumatang ni Titersinak. Ay, ure kasarita na kagawad. Jak surutan. Apay kuma? Agyaman akno kasta, kapitan. Nagaji pumada. Mabit laang ta mga laak. Ay, may salaang. Pag pumadak lay tangal daw. Nagtoy. 5 day ta. Nagadumatan.
Katapno saan na ka maawis ni Kumarik at Uyang, asaan agumatang dito Tersinak kapitan. Saan to ang mapasamak na ito? Nayon ako diti may sa dayta pumadam. Ay, adan adinak maawis ni Marituyang. Ay, umayak lang ta gumatang ditoy. Nay, abaya, tataba daw. Nagadayo matan ti pagnama mapandita bangkag mau. Ay, huwag nga raw. Nabannog kami ni Tinwangkaw. Nagasidaga pag na ni Jay Sango ti Teresina ni kagawad ko anang. Ay, sana ka mabalin na magnadita. Iparit ni Tuyang ka. Ha? Uray si ka. Paritan na kamutamag na Jay. Wine, di na ka nilutlutuan. Numagnak dita. Ay, narigat ti kasta. Di nakpay ka no itimplahan iti kapika. Ay, dakala talaga tigura ni Nana to yung kinikagawad ko anang Iso surutek latan, ti kayat ni Tuyang ka. Ay, katwa na. Narigat mait, no saan na ka nga ilutwan ni Nana to yung iti kanam. Agri rin na Tinwang ka. Napanugay. Apay, kapitan, awan pa'y ni Maribanan. Bakit? Wala pa. Awan nga rod kay nistorya. Hindi kagawad ko nang ngay. Anya mo day di ako maray. Nakaimimaw. Saan ba't Umot-utang aklaan. Di nakpay pinautangan. Kat mo pa pautangan nakmay. Libre pa no maminsan. Sika tasika nga rod ti kapitan. Kat padasam nga umutang manan Itapay ta nagsulo account. Ay saan nun, kapitan? Noon na minsan pinabainan na. Jakon ulitin pa iti umasidag. Sana nasaya at dakaapan na. Ay na, urayom kapitan, nga agsinong bat kan agpinungot kamay iti dayjay akagawad mo. Madi dakas data. Kababain. Ikan tayo kidi iti pagnakman na. Saan tayaw na mapan gumatgatang iti Tersina na. Sa pa ti discount ko no sakti mapan gumatang. Papautangan na ka. Siyempre. Apay nga raw dadinak pinautangan. Mas daawak man. Iso lang nga yatad da Tersina na. Ha? Nagado dita. Anya mo ten chip. Nagngingi na tila ako ti sabali at Teresina. Agasam nga iti asinagat-gatangak iti 5 pesos iti Teresina ni kagawad ko anang. Ila ko da iti 10 pesos. Nagnina nga yain. Isungarod amas kayat kulat ti gumatang iti Teresina ni kagawad ko anang. Uray iti sabali at Teresina. Nagnina mo tilod da. Apay kumasurutan ta ni Nana Tuyang. Asaan ta mabalin agumatang iti Teresina ni kagawad ko anang. Ungaw, apay nga minasurutan ta. Isulaang matiyad da problema na kinikagawad ko anang. Saan ka pa dito balayo, paray? Nagadayo, nagnaamon pa rin. Iso ka binti kaya ni Tuyang ka. Amukon. Agin ginura da tuyang kin kagawad ko nang. Ay, namuamutan, paray. Una. Ada agtalin na sikreto kanya. Wine, kasi ka nga minti kapitan. Iso nga mo amin na mapaspasamak dito barangay mau. Ay, matulungan na nga ta, paray. Karamidak ti ka ba ilak at tumulong kan ka? Kasta, ti kapitan. Anyat kaya't mo atulaw. Pagkapiyam kumaida, paray. Ay, wala na. Ay, mayat din na panunot mo Nagriga mga minwa, dayo ti pagnaan. Ay, wala. Makabanaw, paray. Kagawad ko anang. Dituya kong Teresina magumatang tanalaklaka tilakom. Katuan mat nga men, nagkunaaya amapan kayo gumatang dita sa bali at Teresina. Doble ti ganansyada. Nimat nga min Nana Tuyang. Ay na, saan yung ngamin apat-patyan dayi atuyang? Apay nga min aya naginura kayo. Kasanaw, idim mo na, may salang akin day, ti ut-utagan na. Idi si Marunaw, may sa kilo a bagas. Idi kwan, may sa kabanan na bagas. Umad-adaw. Idi kwan, kayat nan nga utangan to'y buo at Teresina. Ay, madimot aday ta kagawad. Talaga amaday. Jakon imanugot iti dayta akayat na amapasamak. Kaya't nansamat nga ison ti aglakaw. Ay, jakman amo iti daydi ako marek. Isumat lagaya maging ginura kayo. Ipautang ko kit din dati amin alako kenkwana. Ay, sana mabalin
Oh, sika, anya tigatangam. Nalipatak matan kagawad. Nakis-istorya ngamin kan ka. Anya, ay puunay kan. Ala, agawid ka taing kadamagan no anya ti pagpagatangdakan ka. Ay, kapilitan na. Ay, unay matan. Makabanog ti kastaw. Ayunay ka bitin tuya. Kagabgabok pa lang ijay bangkak, ibabaw nakmanay. Mapan ka lang maggumatang iti bagas. Di pala si kamay. Nabanugak nga rudan na nagtrab-trabaho dito'y balay. Mapan ka gumatang, no kayat mo timangan. Unayin, mapanakaon. Mapan ka mulagayam, itay kumapaya. Mano na ito itidid mo? 3-5 piso na ita. Like, 15? Kanya kumangit, magatang na na ito 15 pesos. Ay na, damagatang na ita, inkakidhain. Ay, asino ngay nga tati agpatawar iti lako da bagas. Waraw, adam agpatawar iti lako da bagas. Ay, awan ata tabataw. Adda nga tamagatang na abagas na ito 15 pesos. Panagkunakat awan. Ayo, awanay, kasano da ito yung ay? Ang padasam ati mapanijay tersina ni kagawad ko anang. Barang lakwan na ka iti 15 pesos a bagas. Ay, una niya. Ibagakin ka. Agpatpatawar ni kagawad ko anang. Ay, mapanak mangarod dita tersina na. Anya, 15. Abagas? Ay, awan maitid ko abalor ti 15 abagas. Kaya bagbagada, mabaling ka kanong agpatawar, maray. Katuan mo, Ni kapitan, patpatawaram. Siyak, san kiday. naibaga na day takan ka. Why? Iswadi mo kunain maray nga da paboritaw. Ah, tsak kayat nga agririri tayo. Alaman langan, lakwan ka man langan iti may sa kilo abagas iti day ta kwarta ma 15 pesos. Basta timayat maray. Ngam ni tuyang mo, jakla pinautangan, gimoran kanyak. Tila'y bagbaganan kadag iti daduma. Ay, dispensara mo ni tuyang kumare. Tada talaga maday nga ugali na numaminsan. Alangan mat nga ipautang ko kenkwana ti amin alakok. Madia. Kita manlay. Tada talaga maday nga ugali na dayta kumare. Mala, tabagbagak, maray. Nagsingpit na talaga ni Marikwana nga niya, paray. Agasam ngay. Linakwan na kiti 15 pesos sa bagas. Di ka lang mabain. Ewan pa itipuunan na. Tinawaram siguro. Ay, sa paray. Diyak amaw, tagtawar. Ay bagaam ni Marituyang adi na apaan ni kagawad. Tanday, nagsingpay. Wain, ibagaktuking kwa na paray. Ay, mapanak mamut gumatang iti pumadak. Kay, tumawar ka, Mike. Eh, gatangag iti piso ah. Humanay ayamo day tapiso, paray. Umanay, kayak ni kagawad. Ay, di ka lang mabain mo, paray. Kita, Mike. Linakwanak ni Marikwanang iti bagas. Uray kurang di kwartak. Ijay tersina na tinaggatangam. Nagkunakan ka ang mapan ka ijay. Kit awang mo timayat nga agilako iti 15 pesos sa bagas. Adda! Sinursur mo kumaamin at tersina ah. Ay, mabainak. Nagringa ba dahi nga ipaparamid mo kanya akong ngay? Si kalaang mati gumurgura ka ni Marikwanang. Amin kami, gayem may. Gayo magkida, neta nagimot at taaw. Nagalas ti ugali na. Ay, si katinaalas ti ugali na tuyan. Si katirumbang nga adaywan. Kaya't mau, te bagak ka nagiti amin na tattao dito'y kabildatan. Nga adaywan da ka. Gapo itinaalas nga ugalim. Na, apay nga aramidam day ta kanyak. Di ka asi akaw no awanan ti gayem ka. Ay, kat talaga akaasi ka. Isungag baliw kan. Pati ni Kapitan, adaywan na ka. Ay, katuwan na. Amin ko na nga rod. Isu atin na saya at nga ramiday. Mapankan, makikapyak, ni kumarim akwanang. Wait! Ay nanatoyang. Liklikam ti makiapa. Tapno na ragsak, tibiyag mo. Ay, lasigay! Didan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Endeng. Insurat para
iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Dr. Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangal. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Ay natuyan, nagmayat yung kapay. Nangrunan no, dati napay. Inutang ko lang kin ni Marikwa ng dayta kapi kan asukar. Imbag man ta pinautangan na ka. Kino na gadon ti mga ibagbaga saan nga agpautang day taba. Inistroke at gayam. Hanya man nga tinaramid mo. Inteng, saan ka nun nga agpautang ni Marikwanang? Ay kit di tayo mapilit no di na kaya tagpautang. Iso ajay honorarium mo, inton maawat yo. Iyawid mo adagos tanay. Awan aminan dito balay. Ay, siyempre Apay, nagkunamot kan ka ajak yawid adagos. Ay, ang mga no kompormento man ti pangigas-gastusam. Aha, pangigasto sa kumangay ka awa mo bisa. Malalala. Ina kun ije barangay haul tanay. Aldaw na. Ay, di honorarium mo di mo liplipatan. Iyawat mo adagos kanya. Maribana, amom kaday no asino itanti kapipintasan dito'y barangay tayaw. Day, adda ayamat kapipintasan. Kunod na mo, nabayagan na. Ammo kon mare. Ibagam asikati kapipintasan dito'y barangay tayo. Saan mat amaray? Jak lamabainan amang ibaga iti kasta. Kat saan matapod now? Ket, asino nga ron ti ibagbagam akapipintasan? Awan sa balay, no saan ani Marikwanang. Aya, Nay, apay, saan ka mamatay nga iso ti kapipintasan? ay ket, mamati ak amare. Wen, pudno day takinunam. Talaga anapintas ni Marikwanang. Kapipintasan ko na mata. Ay, wen gayam, kapipintasan. Ay, ayang gayam ni Kapitan Maray. Nasapaan na pan ije barangay hall. Alaan da ngamin itaket ti honorarium da. Iso mo lagayam anasapa anapan. Ay, Maray, manungay mo ti maala na. Ay, jak mo amare. Tako na damat ang imato kano ti honorarium dagiti o opisyal tayo. Ay na, nagmayatan ngay no kasta. Malamaray, panawan ka pa'y nga ron dito'y arubayan niyaw. Tamapanak man ijay laaw. Na, apay maray, mapan ka dita barangay hall? Yes, naragsakak ang gail. Sikangay. Ay kun naragsakak mo't Agam urayan mo't ni Antim to'y kaaw-awat ko nga honorarium ko. Ay, kasi ka may tanggail. Ay, sigurado nga urayan ni Antim ije balay. May katagawid ka nga rutin Una, sigurado. Nakabanikas manan ni Antim. No jak yawid dayte honorarium ka. Ay, Kapitan, mabiitlaan. Si kamot maray, papanam. Ay, tayak pa'y amagmag na, Kapitan. Agpadaya, agpalaod, agpaamyanan, agpaabagatan, nakngamawan lata. Apay apumanag na ka? Ay, kasyan na Kapitan. Kasi kami talaga hindi ba dong ka? Ay, nauna yan. Apay aya? Kasi kami nga raud. Apay akaasi kayo? Agasam tawan bagas may. Tawan si Dan may. Ayawan namin, Kapitan. Kaasi kayo talaga Ay,
Kapitan, daka di kwartam dita. Ay, Ipabulod mo na kanya, tabayadak tumula dagaw. kwa. Sige mo na, Kapitan, pautangan na kaun. Kasi kami matkin ni Badung kau. Kasana no matay kamay. Ay, natakonsensya, nakpay mo. Ay, sige. Pagguduan tan, dahito awat ko nga honorarium ka. Ay, agyaman na, Kapitan. Ay na, nagdakkel at talaga na ito tulong mo ka na kamay kin ni Badung kau. Honorario. Ay, unay kamutin. Ay, kadadang ko pa'y ang umato do ti agdan, nakatapayan ti imam. Ay, awanan ti adu asao. Yawat mo ti honorario mo. Ay, banang, pagtugawin na kumapay mo't Ay, yawat mo kit din. Uray mo't apumudot iti bulsak Day tala daw-dawatin mo't yamom. Nasaya at mo. Aguray tabilangag. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa, inak agkapen, babalen. Ep. Enteng, aguray ka. Kapay? Kurang dayto inyawat mo nga honorarium mo. Kwa, Anya ako ay makaungutak ngay. kastoy ngamin, Agpalawag ka. No di mo kaya't amapan ko alaan di balunat ka. Kwa, nasabat ko ngamin ni Marituyang. Kat? Apay no nasabat mo? Kaasida ka no ka ni pare badong. Awan bagasda, awan amen. Kat, imutang iso nga impautang kundi kagudwa. Impautang mo? Bayadan na kano adagos. Ay, amaw nga agbaybayad iti utang dadya atuyang. Sus, delikadon da ito asermon. Ay na, 1, 2, 3 na kamanon. Warog, itulod nakman ijay ilay. Ay, katuna na tuyang. Ay, adagayam ibagakan ka. Aw, anya dayta. Kanayon adita tersina ni Marikwa ng tipagat-gatangan niyo Wine, andangin ngina tila ako na. Ay, sa bagay, tapuro original mag. Nalaklakay jay sa bali at Teresina Uray ta original mag. Jay lako dagiti sa bali at tersina, lokal dagijay. Kasta ka day. Wun, patsin na kwaraw. Kan maysa, napintas ni Marikwa ng apaggatangan. Kahit mo kada sa wine, napintas na Teresina na. Napintas, jay langan ni Marikwa ng. Kaslasan may? Kanayon mo ta nakamisuot. Napintas. Kaslanto pa'y artista. Mala, aglugan ka nga ruday, tay tulod ka ni Jay Ilay, tani aldawan. Ayunan niya. Ay, mapanak gumatang itinaimas asidaan mikin hitatama ba daw? Uy, ado siguro ti kwarta mitanya. Adda na utang kaw kini kapitan. Dito yung paggatangan ti karne, tinagsardengan ta. Wen, tadito'y ti paggatanga. Ayun kayam. Agtungpal kayo akanayon kin ni kapitan ano adda ibilin na kanakayaw. Tapay mo tanak ko namday ta. Ay, siyempre, nasingpo gayam. Man nakaawat kan nataraki a kapitan. Wow, italangan nang kuday ta manipod kan ka, ananatuyan. Ibagbagak lang tipod no, kwaraw. Mas dawak man. Takilat ka mo na nagbalin ana saya at kini Uncle Kao. Sa anak ka di anasaya at iday. San may? Sa balitan na. Paborito kun ang kapitan ni Kapitan Intay. Kinuna ni Marito yang daytakan ka, Maray. Ay na, when Maray, sika kano ti kapipintasan dito'y barangay tayo. Kat, imbag ano na mati kamat, Maray. When apay ko maajak patyan ngay. Anya pa'y ngay ti kunana. Kunana pa'y kat, sika kano ti kaanusan kan kasisingputan akagawad. Nagmayatin adinggan. Oy, sika alakay! Agbayad kan iti utang mo! Di ka la mabain ang labas dito Teresina kasaan kamot nga rod nga agbayad. Mare, pinagsasawam mo't tanjay lakay. Kasanaw,
Nagbayagan jay utang na nga ginggay ta saan na pa binaybayadan? Dakkel siguro ti utang na kan ka. Ay, wala, Maray. 150 pesos. Na, ay una yan, Mare. Binugkawang madlat tanjay lakay. Sana ka basta-basta agpautang, Maray. Amo matday tangaw galik. Kung nakaano agpapautang ka itan. Ay, saan? Apay ko bang agpautang akngay? Ay, awan nga rod Jak makautang ita. Ay, agawid kan, Maray. Da. Saan ka pautangan? Ay na! Huhudayan na busog ko to yan. Kastoy ko makaima sa kanayon ti sidainta. Laglagi pa, nga inutang ko kin ni Kapitan, tinggatang ko itinaimas asidaan ta. Riri ka ngamin, ariray, maka. Ay, unay ka batin to yan. Tila magpagot-utangan man. Kapitan, naiturad mo nga utangan. Nadamag ko gayam, naawat ng ti honorarium na. Ni manan marikwanang inutangam iti kape kan asukar. Ay nabadong, oray asinaw, nalakaklaan ti umutang kadakwada. Taamok no kasano ti style ti umutang. Sano ang nautangam ni parinteng? Kan marikwanang. Kat saan da nagpapautang da kita? Marurudak. Saan nakit din a pinautangan ni Marikwanang? Saan na ka pinautangan? Saan ka noon nga agpapautang? Kanayon nanto ba ya pautangan ni Nana Tuyang? Kasta aya. Unantay. Agsubli-subli ni Nana Tuyang nga umut-utang iti tersina na. Madin sa ti kastoy ang mapaspasamak Tauray mat nga angkel mo. Inutangan na. Ay, isumot lagayam nga imbaga na nasingpet ni Uncle Kaw. Tainutangan na mat gayam. Ay, tapno makautang. Ibaga na anasingpet. Ang kasano nga tamutan ngay no oras ti panagsingir. Maibaga na pa ilang at adagita. Inteng, singiremon ni Marituyan. Ay, saan pa nagbayad? Ay nasken asingiram tapno agbayad. Saan ko mamutin na masapul asingir-singirin? Makaamo ko mga agbayad mutin. Ay kunak ngamin kan ka. Adi na ammo ti agbayad. Ay, isumot di lumabas dito balay. Day, wun nga agpaiso. Ala, ingkasingiranan. Diyak pa'y maugalit ti agsingir-singir iti pautang. Ingkan, tanay, awanan kwartata. Sige man langan. Ay, Marituyang! Mabit laeng! Nay, apay, Kapitan, anya ti bagam. Ay, maray. Apay nalipata maon. Ti anya, Kapitan. Jay ngay utang mo kanyak, idi napalabas pa'y abulan. Ha? Agsingir kamot adagos. Na, medyo nabayag mo di utang mo. Iso anas ken abayadam mo Ay, saan ka nasayata, Kapitan? Awan babain mo, singir ka la singir. Na, kaguran akon ita, ta siyak ti agsingir. Si kansan ti kalalaadan a Kapitan a nakita. Yay, ay, Saan kan taon ngay butos? nangigmumot siguro ti imbaga kanyak ni Marituyang. Ay, nagmadilakit din ti panagsasaunakan ka. Kaya't ko nga agungat nga, saan ang takababain? Bayam, mapankuntuman kasarita ni Pari Badong. Anya kumamot ti maitulong nga ni Pari Badong. Ay kat ibagak abagbagaan na ni Tuyang na. Saan anasaya atikas dyan nga ugali na? Agbayad kayo iti utang yun, Saan kayo ang mabaling o masidag dito, oy? No saan kayo nga agbayad? Kumare ka na pinta. Ay, agbayad kayon kunak na Kumare kwa ng anagsiksay ka na anaws. Na, ay, Marituyang. Si kamot gayam dayta. Wen maray, itay kapay ngamin nga agong ungod. Iso ang nagpaigid at basay. Ay, kasanaw, dagito'y nakautang dito tersinak, di damot tin agbayad, labas da alabas, awan baba inda. Oray
Tanapintas ka mulat. Wan gayam. Oray si Kamaray. Kat dakkel mo tanti utang mo dito tersinak. Anya mo ni sexy ako mari ko na iya. Umutang ako mapay ka. Umutang ka. Kat saan ka pa nagbaybayad? Agbayad ka pa ibot Na, siyak mo tanti ung tamaray. Iwarwaras ko pa iti sa bali napintas ka. Kasta ka din kanya. Nagkunang amin ngayon kay warwaras na pintasak. Ha? Ibabawit nga raw daun. Si kanti ka papangitan akagawad. Nagsungit ka lang nga raw daun. Nagalas pa ito halaym. Iwaras kong topay. Tapno awanan umay gumatang dito'y tersinam. Pare Badong. Pare. Umay ka man biit. Apay, Maray. Ay, pare. Hmm. Bagbagaan man ni Marituyang. Apay, kanya tinaramid na. Kat no idising-singiran ni inting iti utang na. Agungat matan. Agkakasakit asa o timbagbaga ka ni inteng. Ay, unay mo daytan, Maray. Kababainan akin ni kumparay. Isu abagbagaam. Tama ditikas jay nga ugali na. Idi imutang. Puro nagsasaya at dagiti imbagbaga na. Ang idisingiran dan. Puro agkakasakit mutan abalikas ti imbagbaga na. Nas ka na dumagas ka diti tersina, kabadong. Ay, wait, Maray. Bagbagaam man nituyang mo Amukon, Maray. At damot utang na dito tersinan. Idisingir kon, kaguran akon. Siya kanon ti kapapangitan na kagawad. Kasta mo reklamo ni Maribanang. Iso baybay antayon. Ta siyak langan ti makamukin ni tuyang ka. Apay adim bagas ka dita tersina ni Marikwanang. Wine, tanda imbaga na kanyak. Kadyak na gustuhan, dyan danon na. Ngay naramid mo. Anya ngay naramid ka. Ay saan kon arumbang ngay palawag paiking ka. Taamom no niya dayta. Puray pa'y gayam ni Kapitan na nabaybayagan na kumparik. Pinagsasawan pa. Kal, talaga mag-anaalas ti ugali dagit atap tao. Sika, tinaalas ti ugali na tuyang. Isu asika ti rumbang amapan makisarita. Ay pakpakawan. Apay ko mga aramida ngay dayta. Apay, di mo kaya nga ramidan. Kaya't mo mapang-uro iti binalsay. Siyak itan ti pang-uram iti pinalsay. Gawa na. Ay, awarin ti mata makigayam kayong ka. Gapo iti dayta nga ugalaym. Isu ano kayat mo nga dapay mabati agayam mo. Mapankan dumawat iti dispensar kadakwada. Tanabatad asika ti maditi ugali na. Ala na toyang. Ingkan tapno saan ka mapukawan iti gaganyan. Ngam sakpay na kaya't may mga nakablaawan ni pagayam uken dita kam 6. Ken kada kayo amin ng apo anayat adumdum nga kadagitid turangan niya. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayan na ni Kwarab. Awan, tatabadong. Napanmanan nag-aram Anya, aram nga aram, mawansa mo mga kingkwana. Barang nga daytan. Walang bukaon. Apay damdamagam ni Chip Kwarog. Damdamaga ka, tada plan-plan wag kay. Anya dayta plan-planwam, tata. Kaya't ma, tayo ramang kay jay planaw. Iraman na kunam. Mayat, dahito yung planaw. Sigurado ang maragsakan ka. Anya nga min dayta plano aya. Kastoy nay, tumagag ka. Tayar sa askaw.
Ay, unayan. Makakiliti day ta arasahas mo, tatabadong. Wala. Saan ka may bagangay king ka? No saan ka makikay? Saanan anas kan ay arasahas mo? Awan mo ti sa bali ang makangag. Amom ngay, no dalang kita igid ni parinteng. Amom da jacket na pigsa tiradar na kay. Uray pingaw, di duwala payag niya. Ay, pudno takino nam tatabadong. Jak manamaw. At dan samot anting-anting di lapayag ni kapitan. Mangag na, ultimo arasahas. Ne. Apo, Apa nga idek-deket mo day talapayag mo dita diday. ay agulay makamanta dadeng-denggag. Anya ayat ti dengdenggam. Agulay makakunak na. Dita pa'y mat dideng ti pagal-alingagam. Sao kala asao. Jak manggag ti deng-denggag. Ti anya aya. Jayar arasahas ni Paribadong ah. Da, anya ayat arasaas na. Mare, anya ka ditikunam akayat mo nga ibaga. Aguray ka pa'y mo't amare. Tumay timingak pa'y laan. Anya, ay di nakman pagurayan na kasta. Medyo mapainak nga main. Ibagam nga minad, adaya mo't babain mo. Ah, Agda ka malagayag dito. Itay ka pa berbirugay. kahit kunakmitkin ka nga umayak dito'y tersina ni Marikwanang. Katayan na nga, di papaalaking ka. Naguray ka, apay maala aya iti pinartakan. Umutang ka na. Medyo napudot pa iti ulo ni Marikwanang. Madamdaman ton nga ibagak day taken kwa na. Anya day tapagin inarasaasan yaw. Umutang ka ko na ka. Madamdam ako na, nay. Ay kagawad ko lang. Oh, si kamot gayam, kapitan. Ay pautangam da Paribadong kun ni Marituyag. Ha? Nangag mo dyan panaginin na rasas mi, paray? Naa, kano naggapo ka di taigid ti kalsada? Nangagmaw, kapitan? Ay napigsa ti panagdengeg ko ah. Naa, addan sa mo antina ni kapitan. Naa. Uray aday umangag na. Ore arasas, ti kabasitan ako taon, mangag ni kapitan. Di ka kat agyaman, tagapukin ni kapitan. Nakautang tamanin ijay tersina ni Marikwanang. Apay ko mga gyaman na kingkuha na ngay. Marurudang arag. Na, pakarurudam ko ma. Anya launay na yati at dahi lapayag na. Tamangag na amin, ultimo arasahas. Apay amasikuran kaya. At nangarod plan-plan wag. Ang kasanungay, maramig ka. Kut manggag namot amin, oray iarasahas ko iti sa balay. Anya day taplan-plan wam ah. Ay, kit kalukwan na. Iso nga rin nga isik-sikrito ka. Agluto akon, inteng. Iso apumanaw kan dita dalikan. Ay. Tagaruna kon. Di ka tumanagarita dapay dengdenggag na. Anya ti dengdenggam aya dita ayan ti dalikan. Adayar arasahas ti kalaban. Na, kalpasan iti ayan ti dideng, dita met itah ayan ti dalikan. Anya nga tati sumarunaw. Ay kat no sa dino ati pakadengegak iti arasahas ti kalaban. Oh. Ay pumanaw ka ditan, no kayat mo ang makaluto ak iti kanunta. Naa. Sa bagay, sa anak pa'y matkit de, amabisay. Ay agluto ka nga raw din. Awan pa'y manangag ko nga arasahas ti kalaban. Mas dawak ka ni kapitan. Apay ang nagpigsa ti panagdengeg na. Ay, katsigod mat akas jay na. Sa bagay, kuna na ababaan iti napigsa panagdengeg na. Manggag na ti plano dagiti kalaban. Ay, kasta nga ro ti ibagbagana. Kalaban ti ibagbagana. Awan ba't ti amok akalaban na dito kabildatan. Ay na, di mo laam mo maray. Masansan, adagiti nasaya at tao, ti ipakpakita naken ka, kaisuda gayam ti kalaban. Kahit, asino ngay nga ta, dagita. Ay kat ni kapitan ati makamaw, taiso tinapigsa ti panagdengeg na. Ay, sapay planok nga aglon. Ang agungat mat ni inteng no aglonak. Kat isikritom ah. Ay na, mangeg na, maray. Uray isikreto. Ay awan ah,
Saan ka makapag-loan no kasta, Maray? Tangay amin nga rasas, kit mangag di parintay. Kastulangay, darami din ta. Kanya dayta, tataba daw. At kinigday talangay, nuwag sarita ta. Kasanungay, kadyak matamot aggiday. Kanya kamutay. Awan serbi mabaraw, ta ultimo aggiday, di mo amaw. Dayta nga ron ti pagkapuyak. Iso siguro ajak makaaram ti balasang. No di mo amot aggiday. Agkiram-kiram kalangay. Ay, dayta ti kabalak nga ramiday. Kinapudno na, iso dayta ti paglaingak. Si putam, di pa nagkiday ka. Dayta. Sungbatan ka iti pa nagkiram-kiram ko. Dayta ti sungbat ko itikiday mo. Nagkinawanan tan. Wain, tataba daw. Ayos ti plano. Ay, naglaing ka na nakaawat ti kaya't kung ay bagaking ka. Ayos! Anya nga'y kapitan. Ada kadibot laang mangmangag mo nga rasas dagiti kalaban. Ay, awan met nanggag ko. Ay ka nasayat, ano kasta? Ay, mabutangan adagiti kalaban. Kabutang daka, tamo daan napigsa ti panagdengeg mo. Ay, mabit lang. Kaslada mangmangag ko ah. Ah, anya day tamang manggag mo, kapitan. Kaslada agar arasas. Ay denggam analaeng, kapitan. Ah. Amangan mat no arasas ti kalaban. Kat kayat daka kontraan. Ay, denggak analaing. Ay, agulay maka ah. Anya ti mangmangag mo, kapitan. Ibagamot ah. Na ah. Apay ngayon nagkatawa ka? Ay, agulay ka. Agin inarasa as dagiti duaan nangisit ako ton dito tirsinham. Na ah. Manggag mo oray dayta. Kunada. Apay kano abaak ti aglaklakaw. Na. Ay, naglukon dagito'y ako ton. Na ah. Oh, tataba daw. Ito'y dagiti inalak ejay kulungan ti manok ti karuba. Anya na kita. Itlog ti manok. Sa nga pulo amin dagitoy. Saglilimata. Ay, di mo nawatan yung kiday ko king ka. Naawata ka ha. Apay kumasaan. Manok ti kunak at iliwam. Apay nga itlog mo tayo nahalam ngay. Ha? Manok kaya? Kunak man no itlog. Dahil ito'y tirigat na. No panagkiday kan panagkiram-kiram lang ti panagtongtong ta. Ay, Inakarot isubli dagito nga itlog. ay saan na. Ha? Apay nga sublim pa lang ngay. Isuday tan, ti pagguduan ta. Itaman pa'y asaan ka nagdengeg ditayan ti dideng, wano, ditadalikan. Ay, anya ko mga iti denggak. Awan ti arasa as dagiti kalaban mo. Ay, mabutang da siguro nga agaramid iti kalukwanan na. Ay kat, nasaya at ano kasta. Ay, aga samuta mangko ti arasaas da nga. Awan ti makaaramid iti kasta. Siya only. Ay, kagawad ko nang. Ay, ba mo, dito unag ti bagbagam nga agreklamaw. Wan, kapitan. Ay, umunag kan. Kapitan, Na, ay. Kasla mo nalukot a pantalon akordoroy ta itaropam. kasanumat ngamin, kapitan. Nagado at akawan da. Siyakpay, kat tinakaw da dagiti itlog ti manok ko. Ay unay matdaytan. Takawon dati itlog ti manok mo. Wan, kapitan. Anya nga iti ukupan ti manok ko. Awana na. Ay wala, awan na talaga. Ay asino ti suspitsa managala. Sikaman, kapitan. Ha! Nangag ko nga ibagbaga dagiti kabaranggayan. Anapigsa ka no ti panagdengeg mo. Apay, di mo la nangagan no asino tinangala? Ay wala niya. Apay ngay. Adyak mo't inaramid dayta. Anwag nga'y dagito'y inyawid mo nga itlaw ba daw? Nagadulaki din na ya, damdamagi mo. Intunukan, manggag na ka si parinteng. Apay kumano mangag na. Hingga kay dilutan, dagita nga itlaw. Tanay, mabisina kaon. Adaman kalukwan nga'y naramid maun. Apay agsaupay lang. Kaya't mo samad ang matiliwanak, kini parinteng. Ha? Kaya guli magkalatan.
Ano ag tultuloy, ti panangiyawid ko, iti masidata. Dagreklamo ka barangayan tayaw. Kanya ti reklamo na, Kapitan. Ada kano natakaw ti itlog ti manok na asa nga pulo pa ibit. Nagadong. Among ka de, no asino tinangala. Ay, sana siya, Kapitan. So nga ron adamdamagak no among no asino tinangala. Diyak mo, Kapitan. Day to'y tirigat na. No awan ja chip tanod ang naturad. Kat, si Kaman, Kapitan. Apay nga na pinalubusam ang mapanagaram ni Chip Kwaraw. Naawatan ti kinday ka. Kat, awatan mo't nga rod aday ito'y panagkiram-kiram ko. Ambong latan. Mawatak na ita. Naglaing ta talaga, tatabadong. Kabisado ko, ti pa nagkiram-kiram mau. Kat, mapanta ka rodan. Ay, katuwa na. Mala, tumader ka ditan, tamapantan. Talagang agdwa-dwa ak iti panag na ni pari ba daw. Agdwa-dwa ka. Tapay. Kasla dama di apagturungan nagitisa ka na. Apay, awan nangeg mo nga inyara saas wenno imbagana. Awan ba? Na, kimapsot nga ruden ati panagdengeg mo. Apay kumapsot ko no kabayatan alumaklakay. Pumigpig sa ti panagdengeg ko Nay. Ni ba't pari ba dong? Kasla ada si imanda iti may sabalay. Kita Ay, kunakon kit. Talaga nga dadakis a plan-planwan na. Ay, tinasaya at si putam amin agaraw na. Ay, jeman at tiparak. Yawat mo man. Nangikabilam ayamanan. Ipabirok mo manen kanyak. Tapno masiputak ti garaw da pare ba daw. Jak ngamin unay masiputan no awan antiparak. At dansinan may kinituya ka. Kawitan ko naman. Ay na. Saan ka pa'y ngagkatawa kas tatabadaw? Ha? Tapay asan? Kit naglukmag da ito na tiliw mo aman ha. Kat no pagguduan ta da ita. Kasano nga guduan ta? Anya pagguduan ngay pagbagamay. Kaya't mo asawain. Nalipatam dyan nagkinaawatan ta itay. Adaya mo na kinawatan ta. Hindi ngay nagkintay ka kat sinumbatan ka matiti pa nagkiram-kiram ka. Ay, awan malagip ka. Mala, agawit na ka. Ine. Saan ka pa'y ngagawit tatabadaw? Iguduan nak dita tiniliw ko amanaw. Ay na, jak mabirukan jay antiparam. Ay, tilan tumot ngamin pangidisdiswam. Awan na talaga? Awan ko naklangarudan. Ay. Ay na. Ay. Ha. Uy, adamang manggag ko Oops. Apay nga rod, adi talamisaan man ng tipagdenggam. Di ka na tagare. Op. Kapitan. Ha? Iso, tinanggag mo. Si kangagpeso. Umay ko ireklamo ni tatabadong. Ang tabasol na kanya. Ha? Anyat basol na. Siyak tinakakasya ng kamkamat iti manok. Hindi nyawat ko kinkwana. Intaray na nadagos. Na. Isudagayam ti agal-ala iti manok. Ay, sugayam ang nakita kay adwa ka ni pare ba daw nga agsisiim di ta kaaruba. Pinilit na klaang ni tatabadong. Na. Ay, inak sa tiliwan akas lamanok day di akong pare ta ipabalod ko. Matiliw mo ayamat akas lamanaw. Ipatiliw mo, Kapitan. Iso tinang isuro kanya nga garamid iti kalukuan. Ay, agtal na ka. Tamay sa kamay. Laklakayan kan. Ngam agpaisungsong kapay lang kan kwa na. Apay, awan bukod mo apanunod. Adaya, basol ko pare. Ada! Ha? Nalawag ang nagala kayo iti manok ti karuba. Ay, naminsan lang mo daya pare. Si kapay siguro tinangala iti sa nga pulong itlog ti manok ti karuba manya. Ano nagbingayan may kini? Ay, umay katiliwan ta ipabalot ka. Ay, saan mo ta pare? Heh. Kasi nakadiya. Ay, tuyang! Labdam man ni parenteng. Tapos saan nakatiliwain? Labdam! Uray lapdanak. Tiliwan ka. Paraw ka. Di ka umasa sinig kanya tatabadong.
Amok adakes maninti umay mo ibaga kanyak. Apaya ka butang nakmiteng baraw. Una, tapakay sagbakan mati amom. Ah, Umadayo ka. Adaywan nak, dakes nga espiritu. anya. Ay natatabadong. Saan ngamin anasaya at tikasta nga arami? Ngam sakbay na, kayak mi man nakablaawan itinaragsak a panagkasangay ni Kyle Ignacio dita BGH compound. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangag.